Хакасиядағы ӱгренҷілер аймах предметтерҷе олимпиадаларның муниципальнай чардығында пілістерін кӧзітчелер. Иди Алтай аймааның Аршаннар аалындағы школада хакас литературазынҷа сыныхтағлар ирттілер. Пу аймахта таллағның ікінҷі чардығына 26 ӱгренҷідең тӧрт ле олған сых полған. Ікі ӱгренҷі пис класстаң, пір ӱгренҷі тоғыс класстаң, пірсі 11 класстаң. Олар прайзы даа Аршандағы школадаңнар. Пістің андағ Майнагашев Коля, Катыжиков Артём, анаң даа пасхалары. Оларға ол туза пирче. Олар тілді тилітчелер, ӱгренчелер. Ырыннар, стихтар, кибелістер ӱгреніп, олардың сағыстарында халча, пілістері алғыпча. Хакас тілін олар тилітчелер. Анаң паза улуғ класста, 10 класста, 11 класста ӱгренчеткен олғаннарға ол пирер туза, улуғ туза, ӱгренерге кірчетселер. Хакас литературазынҷа олимпиадаға сығарылған тоғыстар ӧӧнінде постың чайаачы хылиин кӧзіт пиреріне кӧзіттелгеннер. Мындағ оңдайнаң пис класстағыларға сочинение пазарға киліскен, улуғлары предметті хайди пілчеткеннерін сыныхтааннар. Я, пістің предмет чіли хакас тілі апарылча Аршандағы школада паза Сартыхтағы школада. Внеурочный тоғыс чіли апарылча Краснопольский школада, анаң Лукьяновский школада паза Хубачардағы ортымах школада. Предметтерҷе олимпиадаларның муниципальнай чардығына тізең 16-ҷа сыныхтағ сығарылған. Пӱӱнгі кӱнге республикадағы школаларда оларның кӧп чардығын иртібіскеннер дее. Аннаңар амды тесте республика синіндегі піліс марығлары турчалар.